Konferénsia de imprensa ida-ne'e ninia tópiku maka haktuir UNITAL nia ezisténsia, para hodi hatene tuir sé maka fundadores, direitus fundadores sira-nian, i tanba saida maka fundadores foun sira ne'ebé mosu iha ikus ne'e hakarak hasai vise-prezidentes Nunura ho Nixon husi fundasaun. Haktuir uitoan kona-ba universidade ne'e, harii iha tinan 2002. Iha tempu ne'ebá universidade ida-ne'e naran Unikom. Depois, la kleur de'it muda ba UNITAL. Iha 2002 mai to'o 2003, tan de'it inkapasidade reitór doutór Florindo nian, universidade mate iha 2003. Iha 2003, Nunura nu'udar koordenadór ne'ebé Prezidente da Repúblika nia programa ida atu hatama estudante joven sira ne'ebé kiak ou veteranu sira-nia oan ba universidade. I finansia husi doutór Ramos Horta, liuhusi NGO Cotlima. Iha 2003, komu universidade ne'e mate, ami buka kauzas tanba saida maka mate. Entaun, ami halo reestruturasaun ida, Nunura enkarrega xefia ekipa ida, simu karta kredensiál, hodi halo reestruturasaun. Iha 2003 halo reestruturasaun ne'e, UNITAL, ami muda ba Universidade Asuwa'in Timor Lorosa'e, ninia estatutu maka ida-ne'e. Universidade Asuwa'in Timor Lorosa'e. Ninia estatutu maka ida-ne'e, tau naran UNIATIL, Universidade Asuwa'in Timor Lorosa'e. Maibé, iha primeira avaliasaun de akreditasaun institusionál, señór ida naran Salustian maka trai ami-nia estatutu hodi ba rejistu tau fali UNITAL. I fundasaun, naran Fundasaun Asuwa'in Timor Lorosa'e, ne'ebé ninia estatutu maka ida-ne'e. I ema sira ne'ebé forma sai fundadór ba universidade, ba Fundasaun Asuwa'in Timor Lorosa'e, ninia ata maka ida-ne'e. I ata ida-ne'e promulga iha dia 17 de abril de 2005. Signifika, UNITAL iha kedas ninia estatutu desde 2003. La'o tesik iha dalan ne'e mai, doutór Florindo ne'ebé la iha kapasidade, UNITAL mate iha 2003. Iha reestruturasaun nia laran, doutór Florindo bá loke ketak tiha fali eskola ida iha Heróis da Pátria. Portantu, nia, maske nia reitór, mas la'ós membru da fundasaun, ou la'ós fundadór. Fundadór maka ema na'in-lima ne'ebé ohin ami hatudu. Maibé, inisia ka hanoin atu harii universidade ne'e, ema ida naran señór Júlio Ximenes Guterres, ho Eurico, ho Matos. Sira na'in-tolu mesak de'it, maibé inisia de'it hanoin atu harii universidade, maibé to'o harii universidade ne'e, fundasaun maka ema na'in-lima ne'e. Lere Anan Timur, Maunana, Nunura i Nixon. Sura ho tan ema na'in-rua, ida maka naran Samba Sembilan, ida maka Seu Júlio, maibé sira ne'e komu sivíl, entaun sira iha kotuk nu'udar de'it membru, maibé ema na'in-lima ne'e tanba mai husi Frente Armada, sira nu'udar Forsas Armadas, entaun tau maka sira na'in-lima ne'e hanesan figura iha UNITAL. UNITAL ninia dezenvolvimentu husi ne'ebá la'o tesik mai, tama to'o avaliasaun de akreditasaun, UNITAL hetan akreditadu institusionál. La'o tuir bá, tanba tenke tuir tan avaliasaun de akreditasaun akadémika, ami bolu fali reitór ida naran Luis maka prenxe atu sai reitór. Iha avaliasaun de akreditasaun ne'e, akreditasaun akadémika ne'e, UNITAL kontinua liu to'o agora, i dezenvolvimentu universidade ne'e kuaze média ho públiku tomak hatene. Iha estatutu ne'e hakerek, iha ne'ebá iha direitus fundadores sira-nian, mandatus fundadores sira-nian, i mandatus fundadores sira-nian, portantu. Iha direitu fundadór sira-nian, fundadór sira iha tomak hotu direitu ba kandidatu ba kargu sira ne'ebé iha fundasaun laran, i direitus vensimentu, saláriu sira mós sira iha hotu direitus ba ida-ne'e. Entaun, foin daudaun mandatu doutór Florindo nian, ami foti prezidente fundasaun maka Maun Nana. Mas ninia mandatu remata ona, to'o agora nia nonook hela. Hanesan mós reitór Florindo Pereira, ninia mandatu remata ona, maibé sira hotu nonook ona, i nonook hela, i agora husi kotuk sira forma fali ona reitoria ida, ke ne'e ilegál. Tanba estatutu fundasaun ne'e hatete, nomeasaun ba reitór sira ka ba prezidente fundasaun tenke liuhusi korpu da fundasaun, maka reúne, deside i hili. Maibé tanba la liu. Entaun, sira forma ona estrutura foun ida, halo fali tan ona estatutu foun ida, i hasai membrus da fundasaun, vise-prezidentes na'in-rua, ida maka Nunura ho Nixon. Razaun tanba ne'e maka ami na'in-rua halo konferénsia de imprensa ida-ne'e hodi hatete sai katak estatutu ne'ebé sira halo la vale, kontra estatutu, regras de fundasaun ninian, i ilegál. Hanesan ne'e mós, reitór Florindo ninia mandatu remata tiha ona, tenke hili fali reitór ida. Prezidente fundasaun mós ninia mandatu remata ona, tenke halo fali reuniaun ida hodi hili fali. Razaun tanba ne'e maka Konsellu Aufunatil, Señór Jenerál R. Anan Timur, halo konvite ida, konvite maka ida-ne'e, atu korpu da fundasaun reúne, hodi review estatutus, no hili fali estrutura prezidente fundasaun nian, hili fali prezidente fundasaun nian, para ami deside hili reitór, maibé konselleiru Aufunatil ninia karta ida-ne'e, Jenerál Maun Nana ho Matos sira la simu, i husik liu tiha de'it. Nonook husi kotuk sira forma estrutura foun. Signifika, estrutura ida tuan ne'e sira atu invalida, halo fali estrutura foun, ne'ebé tau hotu fali estrutura laran, sira mesak ema Lospalos nian. Portantu, ami-nia UNITAL kria ona rejionalizmu iha ami-nia estatutu laran, tanba ami na'in-rua ne'e ema husi munisípiu Baucau. Matos, Maun Nana, Lere, Florindo, sira mesak ema Lospalos, hakarak halo fali estatutu ida, ke ema Lospalos maka atu kaer. Ba ami na'in-rua la iha problema. Maibé pelumenus hatete sai ba ami na'in-rua, porque ami na'in-rua ninia direitu mós iha estatutu, iha estatutu laran. Portantu, regula iha ne'ebá. Iha artigu 5, iha kapítulu 5, artigu 27 ao 28, fundadór, se universidade mate, aset hotu-hotu ne'ebé iha tenke fahe hanesan. Se fundadór sira balu maka sai tuir ninia hakarak, nia lakon tomak ninia direitu. Mas se sira sai por razões ita mak geser malu, sira-na'in hirak ne'e mós kontinua hetan sira-nia direitu. Tanba ida-ne'e duni maka vise-prezidentes na'in-rua, ema husi munisípiu Baucau nian, ida maka Nunura, ida maka Nixon, ida tan maka Señór Júlio de Souza Ximenes Guterres, i ida fali tan Maliana nian maka naran Armando Gonçalves, ami na'in haat ne'e ninia direitu tenke regula tuir estatutu, ami tenke hetan ami-nia direitus ne'ebé iha. Iha instituisaun akadémiku UNITAL, ami-nia problemas ne'e barak la halimar. Desde mandatu doutór Roberto ninian. Doutór Roberto sira atu aproveita sai reitór iha ne'ebá, sira ne'ebé Lospalos sira-ne'e hotu duni. Halo demonstra, halo formas de jogus oioin, i ami, sira konsege tama iha ne'ebá, mas problemas fundasaun ho UNITAL ne'e hahú kedas iha ne'ebá. Portantu, iha UNITAL ne'e, iha problemas barbarak, maibé ministériu kompetente la fó atensaun ba problemas sira-ne'e. ANAAM, Ajente Nasionál de Avaliasaun Akreditasaun Akadémika, mós la fó atensaun ba ida-ne'e, i kontinua hela de'it fó avaliasaun ba universidade. Signifika ANAAM mós la iha profisionalidade. Ministériu kompetente mós hanesan hotu. Nu'udar ministériu kompetente, maibé la hatene tuir situasaun universidade nian. Signifika ministériu, ministru mós haree de'it mak surat-tahan sira ne'ebé iha, maibé pratikamente ninia servisu mós hotu mós la'ós profisionál. Tanba ida-ne'e duni maka ami na'in-rua nu'udar vise-prezidente Fundasaun Funatil ninian, Ami konkorda se karik sira hakarak hasai ami, maibé la'o tuir lei. I lei hanesan mós, lei ida ne'ebé regula estatutu ne'e sira tenke kumpre ida-ne'e. Fó haree ba lei ne'ebé define kona-ba ami-nia direitus, tenke fó ami-nia direitus. I ko'alia kona fali ba ami-nia rua ninia sai, sira tenke fó ninia rekompensasaun. Portantu, ami hakerek hotu iha ami-nia surat laran ne'e, maibé rekompensasaun ligadu ba direitu, ami-nia rua husu 30 milhões dólares americanos. Tanba universidade ne'e nia ezisténsia sai ona 21 anos. I sei nu'udar prezidente, vise-prezidente de fundasaun nian, ami-nia rua trava, sa'e estatutu de'it maka iha. Estatutu foun sira ne'ebé iha, tenke hakat ba lei, hafoin bele haree. Enkuantu seidauk hakat ba lei, estatutu tuan ida-ne'e sei válidu nafatin. Ema na'in-lima ne'e maka sai fundadór ba UNITAU, i ema na'in-lima ne'e maka forma, hakerek regulamentu hotu-hotu iha estatutu ida-ne'e. Ne'e duni, atu remata ida-ne'e ninia maka kompensasaun ba vise-prezidentes na'in-rua ho ninia membrus na'in-rua, seu Júlio Ximenes ho Armando Gonçalves. Liuliu de'it ami-nia rua husu ona 30 mil dólares americanos, tanba direitu hakerek, portantu, sira na'in-rua ne'e mós tenke ser 30 mil dólares americanos, hamutuk 60 mil dólares americanos. Milhões. 60 milhões dólares americanos ba ami na'in-haat. Tanba estatutu mak haruka. Ne'ebé, sira atu hadau universidade ami-nia rua la tau problema, tanba ami haree ba ne'e kria ona rejionalizmu. Lospalos, atu hakarak UNITAU sai ba sira-nia kusta, entaun komu ami na'in hirak ne'e, ami na'in-tolu ema munisípiu Baucau, ida maka munisípiu Likisá, portantu la iha buat ida ami bele sai maibé, ami-nia direitu sira tenke fó. I surat ida-ne'e, surat ida be ami ohin prepara ona fó ona kópias balu ba na'in hirak, surat ida-ne'e ami sei haruka kópias ba Ministério do Ensino Superior, Ciência e Cultura, ami sei haruka mós kópia ida ba ANAN, ami sei haruka mós kópia ida ba SEFOPE, ami sei haruka kópia ida ba Justisa, ami sei haruka kópia ida ba Notariadu, i ikus mai kópia ida sei ba Primeiru-Ministru ne'ebé kaer nonu governu. Para bele haree instituisoens hotu-hotu tenke la'o tuir ninia lei, la'o tuir ninia estatutu ne'ebé iha, iha mahon Repúblika Demokrátika Timor-Leste nia okos. Ami-nia rua ne'e mós ema mesak veteranu 24 anos. Funu ne'e ami hotu mós partisipa, ami hotu mós kontribui, i buat barak liu maka ami halo, maibé oportunistas maka goza. I ohin loron iha UNITAU, oportunistas maka nakonu. Ema ne'ebé uluk kedas ami la haree naran, maibé UNITAU kuandu di'ak, nakonu daudaun ona iha ne'ebá. Tanba ne'e duni, pozisaun ami-nia rua nu'udar gerrilleiru, nu'udar komandante, ami hatete. Oportunistas atu tama iha instituisaun ida, tenke sente nia an, tenke hatene nia an. Tanba UNITAU ne'e, ema veteranus na'in-lima, harii ho ninia esforsu, harii ho ninia kosar-been. Oportunistas labele aproveita. Biar família balu veteranu. Biar família balu veteranu mós, korpu da fundasaun na'in-lima ne'e tenke husu malu. Sé maka atu sai reitór, sé maka atu tama iha UNITAU, sai dosente ka oinsá tenke husu malu. Maibé la'ós husi kotuk, sira bolu malu de'it husi kotuk. Agora daudaun mosu ona iha ne'ebá. Doutór Florindo, bolu ona doutór Von, bolu ona doutór Cláudio, i sira forma ona reitoria. Maibé ami-nia rua antisipa fó sai iha ne'e katak hili reitoria ne'e ilegál, i la merese duni, tanba instituisaun UNITAU ne'e gerrileirus na'in-lima mak harii. Durante 21 anos ne'e, ami na'in-lima maka terus iha UNITAU laran. Durante 21 anos ne'e, ami na'in-lima maka lobi, tun sa'e, hasoru problemas oioin, hasoru governu, hasoru públiku, hodi harii UNITAU to'o ohin loron. UNITAU di'ak tiha, oportunistas nakonu mai. Ne'e duni, apelu ida mós ami-nia rua fó sai ba instituisoens hotu-hotu. Instituisoens sira ne'ebé veteranu sira mak harii, toma atensaun. Labele fó dalan ba oportunista sira tama. Ha'u-nia liafuan to'o iha ne'e. Atu tama ba. Sin, se karik universidade mak sei la selu rekompensasaun ne'ebé maka fundadór na'in-rua husu, saida mak ita-boot sira sei halo? Ami entrega ba lei. Lei tanba hotu-hotu iha lei nia okos. Ami na'in-rua la hanoin atu mobiliza forsas fízikus. Buat ida forsa fíziku ami na'in-rua mós bele. Maibé lei maka sai mahon ba ita, ita hotu hakru'uk ba lei. Portantu, kuandu média fó sai, públiku kala ema rona, governu sei hatene, ne'e duni. Se ida-ne'e maka sira-nia hodi oin ba, lei maka rezolve. Agora daudaun iha ami-nia karta ne'e mós ami husu ona atu ministériu kompetente ho ANAN buka rezolve tanba ami la konsege ona rezolve ami-nia problemas. Sin, nu'udar mós fundadór, durante universidade hasai fundadór na'in-rua, karik iha ona karta rekoñesimentu ruma ba na'in-rua ka lae? Sira la halo karta rekomendasaun. Husi de'it formas ne'ebé bahasa dehan halus. Mandatu Floriano, mandatu Jenerál Maun Nana nia nu'udar prezidente fundasaun. Ninia mandatu remata ona. Nia nu'udar prezidente. La konvoka korpu da fundasaun hodi haree ninia substituisaun. Nia nonook, i iha gravasaun ida ninia, ha'u halo iha ne'e, nia dehan: Estatutu ne'ebé ami halo ona, imi sira ne'e hotu ninia naran la tama. Signifika, ami na'in-rua, ho tan sira na'in-rua ne'ebé ohin ami temi ne'e la tama ona iha laran. Entaun, ne'e ida. Ida fali tan. Reitór Florindo ninia mandatu mós hotu ona. Maibé nia mós la aprezenta ninia relatórius, hodi hatete katak mandatu hotu ona, hili fali reitór foun. Razaun tanba ne'e maka ami halo karta ida-ne'e, konselleiru ao másimu, Señór Jenerál Lere Anan Timur maka asina. Konvoka ami atu reuniaun iha dia 14, iha dia 14, ho mós oras tuku 2, atu reúne para ami haree reestruturasaun fundasaun nian, hanesan ne'e mós haree hili reitór ba UNITAL. Maibé, Jenerál ninia karta ida-ne'e, Jenerál Maun Nana Matos sira lakohi. Entaun husi haree de'it, husi haree de'it, Jenerál Lere hotu mós ho sira tanba mesak Lospalos hakarak duni atu geser ami na'in-rua tanba ami na'in-tolu preenxe kritériu, um terço, atu halo reestruturasaun. Uluk liu mós hanesan. Jenerál Lere hanesan prezidente fundasaun. Tan de'it problemas barak iha UNITAL nia la rezolve. Ami bolu nia para ami atu tuur hamutuk rezolve, nia la rezolve. Ami um terço reestrutura, ezonera prezidente, señór Lere Anan Timur nu'udar prezidente fundasaun, ami ezonera. Hanesan ne'e mós, ami ezonera reitór, doutór Roberto, apelidu mós ha'u la hatene. Tanba ida-ne'e duni maka husi hahalok maneiras ne'e, mandatu hotu tiha ona. Maibé sira iha kotuk kontinua hela de'it halo. I tan de'it mandatu hotu tiha, halo konvite mós sira lakohi. Signifika, gravasaun sira ne'ebé ami iha, konfirmadu katak, sira halo ketak fali estatutu, i UNITAL ne'e Lospalos maka atu kaer. No entantu, karta ofisiál ami seidauk simu, tanba ne'e maka ami na'in-rua ninia naran, ami na'in-rua sei uza nafatin de'it ho fundasaun, ho mós vise-prezidente fundasaun. Obrigada.